You've got a friend in me Wow, questo posto è pazzesco Ma Buzz non dovrebbe essere qui Sarà bloccato da qualche parte Ehi, qua su, Astro Boy Se credi di soffiarci il posto da primo premio, sei fuori Di brutto Aiuto, liberatemi Ti aiuto Col piedone Bam! Sì, così va bene, imbroglione Verso l'infinito il piedone Nel vuoto cosmico non ti sente nessuno And if you stay the night, yeah, if I do alright You might be coming back for more And if you're coming back, we must be on the right track And I'll be stepping up for sure If it's alright with you, but I take it to this fancy restaurant And if you still want me, I make sure to be the best you ever had If I was here, I think